Gondomala Debbarma. Gondomala. Sukumar Debbarma. Tei kisa Sukuram Debbarma. Rosit Debbarma. Alka khe tongo khe bwrwi bo rwng nanai ba. Yang ukulgo asuk ta hana. Yang na handi phu. Garang na ukhai tei jasa ba. Manu soita na. Aro bukire khoni documents tong aro ri hori khaisa ma phano. Tao waisa saija bo joton ma saidi. Yang, yang. Hambai, tini chini World Indigenous Day no twiwi chini bubagra sakhlaijak, bubagrani bisingtwi. Tini bono chini World Indigenous Day no twiwi chini wngthai barano twiwi tini palaimung salno palaitwi. Chini sara Tripura no ADC haphangni bisingtwi kaisa suta tini chwng bagwani tabuk thangwi tongo. Ompi block ni bisingo khopjak chini Twichama ponchayat, o jaga o chwng tabuk phai sokphaijak. Chini bukhukjwk song kwbangma phai sokphaijak tini, borok belai khe tongtholaijak. Chini sajwkni bisingtwi tini chwng borokno khwtwng je thukmani, je bubagra je sakhlaimani, ono je World Indigenous no chini kungthai barokno chwng tini salo palaimani bisingtwi chwng tabuk khwtwng baklainai. Tini o jaga phai sokphaikha, chini Twichakmani VC Village Committee Chairman Sopon Debbarma, teibo leaders tongo, teibo yang tongo chini TWF ni District ni President Malik Purna, tei chini Block Level Committee tongo. Phaidi khe kaisa chini chairman no swngnai, Twichama Panchayat ni chini chairman chini takhukno, nwng tini khwtwng bakmani bisingtwi nwng bomo hai mane hamjakha, abo haino tei kisa sai mankhe chanai. Tini chini o Twichakma ADC kami amchaino naharwi joto o kami amchaio khopjak chini buma bodolni bisingtwi bubagrani je uansukmano muitu khlaiwi chini o Twichakma ADC village o khwtwng baknani thang tongo. Chini oro buma bodolni joto poja manjarok phai sokphai paijak, borokni bisingtwino World Indigenous Day no naharwi chwng khwtwng baknani digi thang tongo.